Hola, buenas chicos, aquí estamos en la sección de Francesco Mineira's Top 10. Esta semana he tardado en hacer el Top 10 porque estaba esperando que saliera el release del álbum que llevo hablando en todos los Top 10, que ha estado en mi número 2 y mi número 1 en varias listas, que es Alison Goldfrapp. Ya se estrenó ayer el disco que vengo anunciando todos estos vídeos anteriores, que es The Love Invention, que fue el 12 de mayo. No lo pude hacer ayer porque no pude hacerlo y lo hago hoy como si fuera 12 de mayo. Hoy se estrena el release del nuevo disco, bueno, nuevo disco, el primer disco en solitario de Alison Goldfrapp después de separarse del grupo Goldfrapp. Vamos a poner el top 10, lo voy a ir nombrando, no es un top 10 porque voy a poner las canciones del disco y vamos a poner un extracto, a ver si puede ser en que sean 20 segundillos, a ver si por copyright no me lo cortan. Y vamos a empezar por, no tengo el orden del disco, vamos a ir poniendo las canciones del disco y vamos a empezar por la canción que se titula Never Stop. Una cosa antes de poner la música, si no estáis suscritos al canal Frankie Bautista, suscribiros y notificaciones, todas campanas, notificaciones todas para que os lleguen todos los vídeos. Y si os gusta, like. Y si os gusta mucho, mucho, mucho los vídeos, le dais a like y compartís en vuestras redes sociales. Tanto sea Facebook, Instagram, grupos de amigos, lo podéis comentar con vuestros colegas y que este canal prospere. Así que vamos a empezar con la canción del disco de Alison Goldfrapp, su nuevo release del 12 de mayo, The Love Invention, y la canción es Never Stop. Pues ahí tenéis una de las canciones del disco de Love Invention, que es Never Stop. Ahora vamos a poner la siguiente canción, que se llama Gato Gelato, que esta no la había escuchado y la voy a escuchar por primera vez con todos vosotros, suscriptores. Ahí viene. Y unos segundillos de canción. Es brutal. Ya os dije que iba a ser un álbum brutal. Muy ochentero, muy electrónico. Ahí tenéis Gato Gelato. Aparte, en descripción de este vídeo, de mi top 10 de esta semana, que es en especial al debut de Alison Goldfrapp con su nuevo disco The Love Invention, tendréis todas las canciones para que las busquéis. Si las queréis escuchar mientras me estáis viendo este vídeo, me ponéis en pause, me paráis y la ponéis. Vamos a seguir con la siguiente canción, que es Hotel Suite 23. Vamos a poner 20 segundillos, a ver si por copyright nos deja. Ahí va. Ahí habéis escuchado la canción número 3, Hotel Suite 23 del disco The Love Invention. Vamos a In Electric Blue. Este es otro track del nuevo disco de Alison Goldfrapp. Ahí va. Me encanta. Alison, después de dejar Goldfrapp, tu debut en solitario ha sido una maravilla. No puedo poner más porque a ver si puedo, con 20 segundos que pongo, no me cortan por copyright. Puedes escuchar un pequeño avance del disco. Ahora viene
la canción que da título al disco, que es The Love Invention. Voy a pasar un poquito para adelante para que avance un poco la canción. Y esa es la que le da título al disco, The Love Invention. Pues ahí tenéis el nombre de la canción que da título al álbum, Love Invention. Y ahora vamos con Slow Flow. Vamos a poner un poquito más avanzada. Y ahí va Slow Flow. Slow Flow de Love Invention. Ahí tenéis un extracto del Slow Flow. Ahora vamos a escuchar, bueno, hay algunas que ya la habéis escuchado en el Top 10, porque ha estado en la lista, que es como esta, Never Stop también estuvo, y esta es So Hard, So Hot, que fue la primera que sacó por el Visualizer, que vamos a poner un extracto también. La habéis escuchado yo ya, pero son todas buenísimas. Hay algunas un poco más tranquilas, pero las otras son muy disco, muy pop. Y aparte, a sacar a remixes con Rocky Shop. Divina. Pues ahí hemos escuchado So Hard, So Hot, un extracto. Ya podéis ir, os vais después a la descripción del vídeo. Y ya la podéis escuchar en YouTube, en el propio canal de Alison Goldfrapp. La buscáis en YouTube, os suscribís y están todas las canciones. Y si os queréis descargar alguna, yo tengo una página que me podéis hablar en un mensaje a este vídeo y os diré la página donde las podéis descargar. Ahora es otra canción que es Suterfush. Muy bueno, algunas canciones son muy disco pop o electro pop, y otras son muy trip hop, como ella solía hacer con Goldfrapp, y ella va en su línea, pero ahora un poco más molón que Goldfrapp, en que Goldfrapp molaba, pero ella por solitario mola mucho más. Ahora vamos con The Beat Divine. Me encanta. Pues ahí habéis escuchado de Beat Divine. Ahora, esta también la habéis escuchado. Bueno, está en el top 10 también, que es Digging Deeper. Además, Digging Deeper tiene cuatro remixes que también los tengo. Que otro día que hago otro top 10 de Alison Goldfrapp, voy a poner remixes de Alison Goldfrapp y de Roisin Murphy, los que está sacando nuevos. Vamos a poner Digging Deeper. Escuchado Digging Deeper, y ahora también ha estado en el Top 10 Fever, que también la vamos a escuchar. Sí.
lista tengo yo los cinco remixes. El fin de semana pasado que estuve pinchando, puse el último remix de Rocky Shop, que es más deep. Lo pinché en una sala que estuve pinchando en Roma y me gustó mucho. Y ahora vamos a poner Impossible, que es con Touch the Sky. Es un remix que viene del disco. Esa será la edición especial. Vamos a ponerlo. Lo tengo por aquí. Es un remix con Rocky Shop. Impossible, y ahora vamos a poner un remix de la segunda canción que ha puesto Gato Gelato, que es de Nina Remix. Vamos a ponerlo, vamos que nos arranque. Este es el que pongo yo. Buenísimo. Alison, maravillosa. Brutal, brutal. Y vamos a poner, no tiene nada que ver con el disco, pero vamos a poner un remix de Impossible y otro de The Night, que no corresponden. Impossible sí está en el disco, pero The Night no. Vamos a poner The Night para ya rematar este top 10 especial de Love Invention de Alison Goldfrapp. Vamos a poner The Night un poquito más avanzada. Es que las canciones normales son brutales, pero los remixes con Rocky Shop, yo digo Rocky Shop, es Rocky Shop, son fantásticos. Y ahora vamos a poner el último que tenemos aquí, que es Impossible. Vamos a ver qué lo ponemos. Este es el que pincho yo. Pues vamos a poner un poquito más del final, porque el final es lo mejor del tema. Lo he cortado en lo mejor y me da igual copyright YouTube. Yo sigo a Alison, la conozco, la conocí en el As One in the Park, un festival de Londres. No creo que ella le moleste que ponga sus canciones, porque le he hecho mucha promoción y lo voy a poner. Bueno, y aquí tenemos el top 10 de Alison Goldfrapp. Y vamos, me voy a despedir. Vamos a poner, no viene a este disco de Alison Goldfrapp, de Love Invention, pero hizo uno con Crazy Ibiza, con Yocamo. Hizo un remix Alison Goldfrapp, tiene dos, es Yocamo y Saul Cool. Vamos a poner los dos, un extracto de las dos, y ya me voy a despedir de vosotros. Vamos a empezar con, vamos a ver, el Yocamo. La ponemos un poco avanzada. Brutal. Y luego tenemos So Cool. Y ya me voy a despedir de vosotros con esta canción.
de Crazy Visa con Alison Goldfrapp, So Cool, Original Mix. Y va ya. Suscribiros y like. Suscribiros, Franky Bautista Campana. Like, like. Bueno, chicos, un beso y hasta la semana que viene.